Assempajakki. Insya Allah. Dan ini salat, Bapak sekalian, inilah yang pertama diperiksa nanti di akhirat. Kenapa salat pertama diperiksa? Kenapa bukan puasa yang susah dikerjakan? Kenapa bukan haji yang anggarannya luar biasa? Kenapa bukan zakat? Kenapa mesti salat? Ternyata sempajangnge indo'na sininna pakkasiwiyangnge. Ada juga amalan-amalan itu. Ko to pura massempajang subuh, selesai sholat subuh, to pura namillau doang, to tudang cinampe, yalani bilang-bilangnge, "Ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu," 100 kali. Sudah sholat subuh. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Pada loni mai pada ipatuppusi tanra asukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala, Puang iya maraja akkamase, maraja pacarinnai, maraja addampeng, sehingga to pada engkasi nappituturu Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae untuk papole seddi gau madeceng, iyanaritu peringatan Isra wal Mi'raj, de' leng akkatta sangadinna tudang-tudangi toli-toli madecengi ampe-ampe, yarega to makkeda ilmu tentang Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi agi mancaji pappalettu matti lao ridi maneng, to pada mala bokong naipake tuo salama lino, lebbi-lebbi ri ahera, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nassabari salawatta maneng, napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta yewe, insyaallah. Sidang jamaah Isra wal Mi'raj yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini termasuk peristiwa yang luar biasa. Iyanatu saba'na iya aya'ewe napammulai Puang Allah Ta'ala nasaba werekkada subhana. Aga bettuanna subhana? Maha suci Allah. Narekko engka aya'na Puang Allah Ta'ala napammulai nasaba werekkada subhana, berarti engka tu kejadian hal yang menakjubkan ataukah gau-gau iya mappatakkajenne-jenne ri sesena tolinoe. Nah, termasuk peristiwa Isra Mi'raj ini. Ale malebbina Nabitta, kenapa bisa dia menempuh dari bumi sampai ke Sidratil Muntaha, tempat yang paling jauh? Iya matoro wenni najokka, iya matoro wenni nalisu, itulah makna lailang. Sementara jarak antara bumi saja dengan bulan itu kurang lebih 400.000 kilometer. Itu luar biasa. Ya. Neke Nabitta, pammasena Puang Allah Ta'ala, nappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala, segalanya bisa terjadi. Namomani ri sesena de' natama akkaletta. Makanya sini tomatoa bikengki hadiri, iya tu to engke lo mammiraja wangga ito mateppe. Nasaba bennengngi tania teppetta, de' talo masigi mengkalinga peristiwa Isra Mi'raj. Jangankan kita sekarang, wettunna lagi Nabitta pole mammiraja nacuritangngi pakkampongnge, sampai tabbage-bage tauwe polena Nabitta mammiraja, lisui pemeng di Masjidil Haram, runtui Nabitta takkajenna-jenna. Pole alena Abu Jahil, magi je tu. Akkaringka je melo podangngi tau, tapi diulle pasipulungi tauwe. Kade neta taroni, iya pasipulungi nre. Ko meloki paui aga mempodangngi tauwe. Kade pole ka pamiraja wennie dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, kembali lagi wennie mato lisu. Akkade iya ko itu meta podangngi taroni apa sipulungi tauwe. Gangkanna pasipulungi tauwe, narampe Nabitta tabbage-bage tauwe. Engka to ro matepperi, engka to sitengnga-tengnga, engka to semakin dia mengejek Nabi. Kada inappatta naseng muballe, ko de' nengka mabballe Muhammad nappanna. Magai nakkoro nasaba akkalenna nafa. Tapi idi ko insya Allah mateppaki makkeda peristiwa Isra Mi'raj tidak boleh dibantah. Nasaba Puang Allah Ta'ala rampenna Korangnge ri sesena to mateppe'e, dena namega pakkutanana makkeda pole tengagi dega. Dena. Aina perlu diperhatikan madeceng, Bapak sekalian. Setiap tahun kita Isra Mi'raj, dipuji pengkalinga iyaro. Nah, ini penting. Seterusnya, ada beberapa penyebab itu magiro Nabitta miraja'na ipammulai ko tana Mekah. Kenapa bukan di Madinah? Di Mekah itu, Pak, termasuk sentral. Munri tengngai. Alarapanna ko to melo mabbage, kanja'na ko to munri tengnga. Ini logika. Ako to engka gaga mabbage, makanja ko to munri tengnga. Ini ajaran ini mau disebarkan. Terus di Mekah itu termasuk bi Bakkata mubarakah. Mekah itu adalah berkah. Jaji, de' tu nakkeda tauwe ko Korangnge Mekkah, makkedami Bakkah. Aga ero Bakkah? Bakkah itu ada yang menerjemahkan dari kata baka yabki, menangis. Iyatu yampengngi to bunga lettu'e lo Mekka, nappe pertama lo Mekka, na bunga tama Mekka, tappa nitai Ka'bae, itu jarang yang tidak menangis. Jarang dia terri. Sebagai sesuai dengan namanya. Jadi Makkah itu bisa diterjemahkan dari kata baka yabki, menangis. Terri. Tassinyu-sinyu maderri irita ko kapala'e, pesawat ko makkeda, "Loni lettu," nappa nabi makkeda, "Loni lettu." Meni tama Jeddah, ko sipasa otoe, loni tama tappa irita ro Makkah. Samanna iruntu tauwe marunu-runu matana kada la, lettu tongengka. Kenapa? Di situ memang ada keajaiban dan penuh berkah Makkah itu luar biasa. Makanya tabe Bapak Ibu yang hadir, engka mamopa ri pallawangetta depa nengka napejja-pejja tana Mekah, baik haji maupun umrah, aja tamangingngi melo doang. Iya ko natarima paddoatta Puang Allah Ta'ala, de tamate ko de tapura talejja tana Mekah. Nah, makanya sering baca apa? "Allahummarzuqni ziyaratal haramaini." He Puang, tarianga dalle, upejjai duae tanah haram. Aja mo tapetturennu. Iya ko tania dipenre aleta, wedding jaji matu anakta naria dalle Puangnge, enreki ma, loki umrah. Mega tau Bapak Ibu yang hadir, anakna penrei tana Mekka. Engka tau, Bu, appona penrei Mekka nenena. Engka tau bali bolana penrei Mekka. Engka tau nurena penrei, pura manenni wita. Menreki Mekka nasawe pamasena Puangnge appoe papenre. Pa idi degaga maka-maka, ya alhamdulillah, appoi sinare dalle Puangnge. Natarimi paddoangi Puang Allah Ta'ala, yang penting aja tapaja melo doang. Itu. Ada juga amalan-amalan itu. Ko to pura massempajang subuh, selesai sholat subuh, to pura namilo doang, to tudang cinampa, yalani bilang-bilangnge, "Ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu," 100 kali. Sudah sholat subuh, insya Allah zikir ini saya dapatkan di salah satu buku, memudahkan orang menginjakkan kaki di tanah suci. Silakan coba. Aja na tapikkiriki makkeda, "Pikko ji pabbalu jalangkote, mak, pabbalu lada, mak, pabbalu lambace, mak." Aja, tallupai senna kuasanna Puang itu ko makkoro. Engka tu ada saja jalannya. Ku Puang Allah Ta'ala to peloi, mega saba'na. Itu. Nasaba iya wita bos kala tabe. Iya ko meloi masola tauwe anu cedde mua. Ko melo masola tauwe. Karo ceritanna bali bolae. Inrengi motoro. Cappu apa bensinna. Jadi gore pakkampongnge makkeda, "Magi tarenre motorota?" Asa cappu bensinna. Kede, werrungngi. Ha? Ki biasa werrung tangki. Magi na werrung tongi tangkinna. Tama manengi sibukunna koro. La ilaha illallah. Peccu ero sibukue. Tama koro tangkinna motoroe. Jadi, laoni jolo podangi punna motoro, makkeda baja pitu polisi motorota. Demi na poda makkeda api je me ilagai passui sibuku ilalagai. Ko melo masola tau ibu anu cedde mua. Contoh werrekki ero. Deka itu kejadian. Nah, iya tosi ko melo madeceng to anu temmaka-maka mua ko melo Puang Allah Ta'ala. Itu. Engka yaseng Sapitri. Okko media irita, Bapak sekalian. Pabbalu lambaje, pabbalu ladang, iyaro lakkenna mahonori. We, magi natappa tarakkai mancaji P3K. Wih, naceraikangngi benena. Heh. Makkeda lasi panrasa-rasaki iye sehidup semati. Nappai tarakka mancaji P3K, naceraikangngi benena. Ternyata hikmahnya luar biasa. Apa yang terjadi? Nasaba massimanengngi nyawana temmitai, mega to millau doangengngi, tennapodo tungka makanja passellena Sapitri. De' tu tu makkeda iya pumutuo kong kelakkaimu Sapitri. Mega to matoa podangngi. Apa yang terjadi? Dipanggillah oleh sama orang kaya. Engka to sogi loppo mombi. Weh, pabbalu wajaju. Sapitri lo, nappa nasuro pake wajajue, nappa disoti, nabalui, sampai miliaran dia dapatkan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. He? Sogi loppo makkukue Sapitri. Sogi loppo sini tu tobing kadir. Ini satu contoh. Iya ko melo tai madeceng, terkadang musibah membawa rahmat, ada juga rahmat membawa musibah. Ya. Kalau dulu ada film, saya masih ingat waktu saya masih anak-anak, ya. Aga ero judulna filengnge, na Midung, Sengsara Membawa Nikmat. Ya. Ini. Selanjutnya hadirin wal hadirat engka namasei Puang Allah Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini tentu engka hikmah magiro kira-kira aja Nabitta. Banyak hikmah. Pertama, iyaro Nabitta sining tomatoa malebbi'e engka hadire, matai anakna, appu, aga senna? Iyaro Nabitta, wettunna sining tomatoa malebbi'e engka hadire nangnge mate benena, de' nametta amurena, gangkanna melo mappidato ko Taif, lettu siko rempekisi. Nakennai sara loppo. Wettunna mate sining tomatoa bikin ki hadere benena Nabitta yaseng Siti Khadijah, ini istri pertama Nabi. Maladde masara Nabitta. Maka turunlah malaikat Jibril, nonnoi malaikat Jibril. Makkeda Nabitta, "Aga tu kareba Jibril?" Makkeda, "Makkukkuewe saya membawa kain kafan." Siaga kain kafan? Nakkeda lima. Keda niga namelo tarengngi ro kain kafangngero? Keda nomoro siddi anunna beneta Siti Khadijah. Keda nomoro dua, naseng katoni kue kain kafatta. Keda niga pi ro tellue? Makkeda iye matu e nomoro tellue we alena Sayyidina Ali, manittutta. Tapi naseng anakta, na Ali yaseng Fatimah. Keda niga mi siddi? Makkeda siddiwi appota yaseng Hasan. Jadi makkeda Nabitta, magi na degaga tawana appota ero ciddi yaseng Husain? Makkeda Jibril, "Iye matu iya appota e, dia mati di medan perang. Maka dia mati syahid, tidak perlu dikafani." Weddikki mala contoh hikmah, makkeda ternyata koro caritennang iye, makkeda Jibrilu, "Iye tu matu anakta Husain, anakna Ali, appota, dia nanti itu mati di medan perang." Tidak perlu dikafani. Ternyata betul dia meninggal di perang Karbala. Aga hikmahna iye? Makkeda koni ro monro nappita Puang Allah Ta'ala, makkeda itu amateangngi pura manenni natoro Puang Allah Ta'ala. Mappammula tette'na, essona, onronna. Aga lebbi saba'na pura manenni natoro Puang itu, Bu. Cuma narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Magi narahasiakan Puang Allah Ta'ala amateangnge, sarekkuammengngi ero tolinoe simata mangattai. Apa bennengngi ipodakki ajaletta? Makkeda idi, aruapi pulona taung umurutta tamate. Nanappai 50 taung umurutta, nulle masaddekki. Engkana to memmewaki sijagur, kelogo kasi gajang. Tappa lo mewaki sigajang, maki. Magaji muterru ladde sa, manessani o mate. Pada moi dalle. Bennengngi napatentu Puang Allah Taala dalle nappa napita tolinoe, mega tau makuttu. Magi de lo tabbalu sappo nasaba de gaga lapangan lesoe ke catatanna. Tapi narahasiakan Puang Allah Taala, makanya Bapak Ibu yang hadir, semua orang punya peluang mati kapan saja. Jadi di mana ke hadir, aja takkeda, de topa je umatoae, he, tania to matoae mate. Magala mokka je, tania to malasae mate. Turi okko mabbole monro, tania kecelakaan mpunoi tauwe. Agai pale? Atuongengnge. Iya tatuo, malasa dena malasa, matoa dena matoa, assaleng tuoki, tajengngi aleta mate. Niga makkeda? Puang Allah Taala. Asal makkeda Puang Allah Taala, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke mannyawae manessa. De nakkeda Puang tungke-tungke malasae, de. Tungke-tungke matoae, de, makkedami tungke-tungke mannyawae. Iya tannyawa tajengngi. He. Napani to amateangnge de napili onrong tu, makkedai ko masigi de namate tauwe. Siare-are ni tau sujud massempajang namate. Massikkiri namate, pura massempajang te namate di masjid, Pak. Engka toro kasi majjama ko masigi namate, buangngi. Dari lantai sekian dia jatuh. Mate, Pak. He. Yasengnge mate ro. Okko hotele'e mate to tauwe, okko pesawat'e. He, saya mendampingi jamaah haji tahun 2015. Pas lettu ko Jeddah, poleni Mekka mini lisu. Lettu ko Jeddah, otowe siap berangkat naik pesawat pulang ke Indonesia. Pas nokka tappengka makkebi, "Ustaz, ada jamaah ta lagi tidak enak ini." Lari na kasi lo mala koro, aga senna na bandara ero, kursi roda. Sekalinna lettu koro makkani, "Mate, Pak." Pertama ni koro anue, melo ni burai klinik, weh, ternyata engka informasi masuk makkani, "Siapa jamaah ini?" "Kenapa, Bu?" "Meninggal dunia." Lari na lo podangngi benena ko towe, makkeda, "Tabe, Bu, suamita meninggal dunia." Ha, makkeda lapong bene, ero benena ro pole Jawa, makkeda, "Sebenarnya ini suamiku dari sejak mau berangkat selalu minta." Tuli nillau metto naseng makkeda, "E Puang, tanapodo mate ka ko tana Mekka." Tapi de napoelo Puang ko Mekka mate, kenro bale mate, okko i Jeddah. Itero. Pangaturna Puang Allah Taala. Jaji aja takkeda malolo mopa de to peromajang, ai lekoci ammaki. Pole ka mapparessa sappo, asam urat amang, kolesterol amang. Bangga ni dengan sehat. Hati-hati ki. Engka tau majjama seddina mate. Matinro mi naterru mate. Matinro. Mega toni lo runtu, Pak, yobbi ka mata sia magi na mate, naseng matinro mi, Pak, naterru mate. Kutu naseng matinro bola-bola. Pole majjuma. Kejadian di Pinrang, pole majjuma, di Wuliwo koe naseng ustaz e. Magi narapi assara, makkeda benena, "Utedduni ustaz, mako bateku galinrong." Wih, tau mate pole, iteddui. Pole majjuma, Pak. Engka tau, tau mate ko toe. Pole mabbajasi sibawa anakna, anakna palari otoe, bapakna dulu di samping kirinya, sampai di rumahnya, teddu, "Bapak, lettu ni bolae." Siladde teddu-teddu, lah mate bapakna. Pole galungi mabbajasi, Pak. Jadi itu amateangngi pura natoro Puang Allah Taala. Na iyaro malakal maut je, nitaki, de nerita, koro monronna ro. Idi nemi nita, na de nerita. Cabana to sitamo. Wah, manyameng tu maccurita-curita yolo, bawa lo minum kopi aga. Ya, apa nerita? Alena mi mitaki, keni, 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 keni tajangi. Terus? Iyaro malakal maut nitaki, de nerita. Dega onrong nasala, dega yaseng tattutu, dega yaseng takkurung, de nakkeda niga, tidak memilih tempat, tidak memilih umur, dan tidak memilih waktu. Itulah malakul maut. Engka sahabat Nabi Sulaiman. Makkeda, "Aga itu kareba?" Makkeda, "We, engka je gare malakal maut?" Makkeda, "Engkai." Makkeda, "Aga kareba?" Naseng, "Melo ka melo tulung. Paluttu ka kasi usale kampongnge." Meka sale kampongnge, "Ke melo?" Makkeda, "Melo ka lo tana Hindi." Magi melo koro? Nakkeda, "Wi, mito ka je ko malakal maut." Makkeda Nabi Sulaiman, "Pasang pakanjaki pangattata. He anging, lutturengngi sahabatku iya, melo tana Hindi." Maksudnya tanah India. Lettu ko tana India, naluttureng anging nasaba mujizatna Nabi Sulaiman, wedding naparenta angingnge. Weh, naluttureng sabana. Lettu ko tana India, apa yang terjadi? Makkeda malakal maut, cocok ni. Dena wanrasa-rasa sappaki. Magi naseng okkoi monro nappitotoreng Puang Allah Ta'ala, ipassarang nyawata. Jadi de itu gaga, Bu, ina tu nengka ayat makkeda, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Eh Muhammad, podangngi tauwe, pada engka maneng ko tu muassalang amateangnge, makkacubbuang amateangnge, mulo marrumah sakit, mulo massanro, fa innahu mulaqikum, naduppaiki tu amateangnge, naduppaiki. De nalellungngi, naduppaiki. Iya ko makkeda nalellung, wedding moki silellung. Naduppaiki, makko, kelo ko mellau. Oh. De gayola. Makanya kematian tidak bisa kita lari darinya. Apa hikmah yang saya sampaikan ini? Pada akhirnya Nabitta nasaba nakenna isara, mate toni amurena, wedding kasi nonre maddaraga, mate topa. Iya benena mate to, lao si maddakwah makkeda, "Akama naratarima ta dakwaku, irempa si ko Taif." Pada akhirnya melo iburaiwi sara loppo Nabitta, dipanggillah Isra Mi'raj. Aga patarimayangngi? Sempajang. Aga bettuangenna? Makkeda itu sempajangnge pabbura sara ininnawa. Iya ko engka masalata, Bu, de gaga cau itu sempajang iala pabbura. Segalanya. Makanya dalam Al-Quran apa dikatakan oleh Allah? "Wasta'inu bis-sabri was-salah." Pancaji pattulung ri sesemu sabbara sempajang, sabbara sempajang. Iya. Na kapang nengka to mulle pakanjaki ro isengnge sabbara? Iya sengnge sabbara mappalisu. Iya sengnge mappalisu, iya ko engka kejadian ri sesena, kapang napalisu ri Puang Allah Ta'ala, amangi, selesai persoalan. Agi-agi, Pak, asal macam oki palisu ri Puang Allah Ta'ala, sinampa selesai masalah. Tennangi seddi tu. Makkotoro sempajangnge. Dua mi pabbura napanonno Puang Allah Ta'ala, sabbara sempajang, apa dua tomi lasa. Iya ko de to masussa to manyameng. Ini no. Iya ko de to masussa to manyameng. Jadi dua tomi pabburana. Aga pabburana? As-sabru, as-salah. Iya ko nakennaki sussa, sabbara pabburana. Iya ko nakennaki pappenyameng, de gaga cau itu sempajangnge. Jangan justru dibalik. Iya wita makkuke taggiling tosi, penai nakenna dalle, pena mabela ku Puang Allah Ta'ala. Wettunna mapeddi rajin lo mabbere jama. Sekalinna tattambai tokona, pajani lo mabbere jama. Isenna tattamba siwale'na, de sisenna sempajang. Wah, iya bahaya iya. Hati-hati ki. Jangan justru dibalik. Makanya saya bilang, ketika orang mendapat nikmat, justru dengan nikmat itu Anda bisa mendekatkan diri kepada Allah. Justru memang sempajangnge. Ini tu biasa upau makkeda, semakin sibuk dengan dunia. Tabe, semakin sibuk dengan dunia, berusaha sibuk juga dengan ibadah. Jangan dibalik, Pak. Tapi justru ini kejadian makkukewe. Iya, mega kejadian makkukewe. Sibuk nataro lino. Padahal biasa wettunna mapeddi-peddi, rajin lo masigi mabbere jama. Yolo engka na imangnge. Iya, de namitta yang mulai, mulai terlambat. Biasa pun ngaji tamal ki ele, mana apa nang terlambat? Kada akan ngaji minggu, repot, tambah si toko. Ide nametta, Juma mani bawang. Moero Juma terlambat to. Terlambat to, nilettu si maccurita, deka. Pina de naga nalolongeng. Iya nengka tau lo majjuma, nenre pakkatobbai naccurita, ai, dena, degaga Juma talolongeng tu adde banni. De wisseng ko masigi te, apa terus terang, Pak, de pa nengka wakkatobba koe. Yang kedua, iya mega masigi, maderri je, mega mopa kosong, nalebbireng monro ko ri saliweng teras e. Na ko koni saliweng monro, Pak, maraja de taccerita, ina kenna dua tellu maccurita mitu engka lalo maderri. Nattungka gaji ro, gaji ro, to makkatobba ukkoro tujunna lempuna bange mattole. Koro. Napita-pita makkui, nakkajina, wih. Demi naweddikki guru akkeda panjai. Coba, makkatobaki. Fa iza sa'idal khatibu ala mimbari, ko menre pakkatobba ko mimbar, fala yatakallam, aja mabbicara. Wa man yatakallam faqad laga, niga mabbicara, berbuat sia-sia. Wa man laga fala jum'ata lahu, nigi-nigi to maggau sia-sia, majeppu engka itu degaga jumana lolongeng, ero so. Ya, saya sampaikan panitia, panitia masjid. Iya, ko menre dipakkatobbai, hentikan aktivitasna, aja nu maddeke dui, aja na. Wih, licili-cili, belle-belle. Napaja na guttang. Kita dipake to biasa. Ini banyak masalah, Pak. Mungkin tidak paham. Sikanjani rekomend dipake to, hentikan. Malah biasa po makkedaka, iyaro pangedarang celengnge, asal titani mega to, mo de paninri pake to, pammula ini na jokka. Iya mo, bro. Di. Isi sini. Mendeni pake to. Nah. Biasa ko makkedaka, cabanna weddingngi lebbi mai ko matinroki, neko maccuritaki, apa iko matinroki di tanenna. Ya. Nah, iyami ko majjuma itu matinro, iya ko rapa manemmui poncingnge, de to tu nabatal jenne e. Iya ko rapa manemmui poncingnge, kata dua ponci tu, dua mo ponci tu. Iya sengnge poncing itu seppi ori e. Sengaja panas e to. Dua poncing. Iya ko matinroki ko Juma'i narapa manammo poncing menurut boppikiro, de nabatal jenne e asal rapa manammo poncing e. Tapi iya ko engka tau makkatobbai tauwe natinro tarakka poncinna siwali, to, kan engka tau maderri pada ko melo mattaru. Poncinna tarakka, ko talingaki. Assuki jolo majjenne nappa tama macca massempajang. Tapi engka to pengalamanna anggota kada iya, ko engka to tuli matinro sas ko Juma'i, gampang pabburana. Kada kaga nasa aja ka teddui. Pura inasai coba koe. Matinro, dega teddui. Pura mani massempajang tene teddu. Tappa luppa lo yolo. Aga reba sa. Maju masa pura ni massempajang tau. Dena natinro munri. Akka metto tau tu, iya pa namanya matinro ko masigi. Iya. Ha, ini kembali lagi sampai sini, teman-teman. Jadi, pabbura kaminang makanja degaga kala itu sabbara sempajang Puang Allah Ta'ala, pagguru kiwe. Aja na tamabela sappa pabbura. Degaga cuy, 14 abad yang lalu kurang lebih, Allah turunkan ini melalui Al-Quran. Pabbura kaminang makanja inaritu pakai mattulung ri sesemu ri Puangnge, apa itu? Sabar dan sholat. Titani gare. Iya kongka tau makanja ibadah sempajanna, yakin nggak, insya Allah de napappeddi-peddi Puang Allah Ta'ala itu. Makanya biasa engkalinga tu, nigi-nigi pakanjaki sempajanna, ipakanjaki pakkalinonna ko Puang Allah Ta'ala. Dena wedding salai, apalagi ko dibarengi dengan berjamaah. La yasibuhu fakru fid dunya, nigi-nigi to jagai sempajang lima wettunna, nasibawai berjamaah, la yasibuhu fakru fid dunya, de nakenne akasiasiang iya tau itu lettu lisuna ri pammasena Puangnge. He? Salat itu penting, Bapak Ibu yang hadir. De napaja rampe, de paja paringerrangi. Apa terkadang sempajangnge engka tau rajin siuleng de nametta, malemmasi. Pengaruhna jama-jamang linoe, pengaruhna jabatangnge, pengaruhna dalle'e, mega rupanna nassabari, namarommo te maderri nacabba-cabbangi sempajangnge. Paling banyak saya temukan, nappai lo mangantara pabbotting de nasempajang. Maga paro ko alena nabotting. Wedding jaji engka koi wettunna botting de nassempajang. Lettu siuleng kapang de nassempajang. Hah? Asal mage nasa baru bulan madu. Padahal iya ko meloi nawa-nawai iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala, justru semakin ega pappenyameng narengngi Puang Allah Ta'ala, semakin perlu ri pamega ibadata. Tapi Bapak Ibu, makanya okkoniro monro tanranna siddi ata tau sukkuru tongeng-tongengnge, tania bawang sempajang lima wettu najama. Makanya dikatakan, siapa yang banyak syukurnya adalah orang yang banyak sujudnya. Kegani engka sujud tadi. Iya, ko makkedaka, siapa yang banyak syukurnya, orang yang banyak sujudnya. Ko makkedaka banyak sujud, berarti bukan sholat lima waktu yang dimaksud di sini. Kenapa bukan sholat lima waktu? Iya, sempajang lima wattue manessa sujudna. Loroe sikoa sujudna, assarae sikoa sujudna. Makanya yang dimaksud di sini sholat, sholat sunat. Kenapa sholat sunat? Bisa dua rakaat duhanya, bisa empat, bisa enam, bisa delapan. Kalau Imam Syafi'i maksimal delapan rakaat. Tapi ada mazhab lain boleh sampai 12 rakaat. Itu sempajang duha. Iya, terutama di ibu-ibu e. Wih, munrui bolae. Tabe, pamege sempajatta, Ibu. Sempajang duhata, namaka nyameng ko mini jokka lakkaitta to. He, antara jolo massu, mini jokka lakkaitta ipanre madeceng-deceng ni jolo. Manre ambo'na, anre. Manre sayang. Ame siko tomatoani tau ini ga sayanna je. Woi, manre. Indi patubbura, tubbura. Ero, makkoro ko macoani kapang. Ipattongettui ko de namaloppo saddana, apa banta toni lakkainna. Lemmi te, mugerra-gerra lakkai, he, de nengkalingi nakko de nigerra. Ure manre meni jokka. Ha. Iya ko pattassi lakkaitta aja na taccue. Iya ko pattassi aja na taccue, pada itu kan onre gaba. Ipajokka madeceng-deceng ni lakkaitta, dan begitulah caranya Nabi. Iya. Jokka ni nangero to tama na idi makkunraie mala wejinni to massempajang duha. Wih, kanja paha. He, aga tujuan sempajang duha e? Di samping kita ini menambah ibadah, menambah syukur, kesempatan mello dotte kasi lakkaitta. Terus terang upodakki, Bu, termasuk orang yang mustajab, namarommo e terima paddoangenna, seorang istri yang mendoakan suaminya. Termasuk orang tua yang mendoakan anaknya, istri yang mendoakan suaminya, marommo tu naterima Puang Allah Ta'ala. Ih, nacairi ni, lalu anturi macam-macam, lolo. Nah, maka dilaki ni, pakanja ki ji paringerrang, pakanja, pakanja paringerrangmu, ingerrang ri sange, lolo. Hati-hati ki mau ke gua, pakanja ki lalo servis na lakkaitta. Biasa poko manna siap perkawinan, makkeda itu biasa anak-anak mega teddeng, iya makukewe, tau loppo mega tona teddeng. Tania anak-anak, tau loppo, maccambang. Neng. He, pikku yasa sedding sang ustaz. Nale tau. Wih. Hati-hati ki, Bu. Bettuanna dio pabbittau ki, apalagi ko magerta-gerta. Kita, ai. Ya ko pada mui. Mulai ngurus. Saya minta maaf ini, Bapak sekalian. Ini banyak terjadi. Sekarang ini karena perkembangan, orang mudah ketemu, orang mudah janjian. Sekarang orang mudah berbohong. Jadi itu HP makkuluali. Yasengnge makkuluali, weddingngi makanja ko makanja itu pajoppengi, wedding te makkasolang, ri sesena to masolangnge makkatenni. Labai, Pak. Iya. Makanya idi ibu-ibu, de to Pak Guru ki to. De, mereka ko to lisu matu paressa-paressa HP na lakkai ye. Paressa-paressa, injo witi HP-mu. Ko makkeda, mupessa matu na masolang. Pappada kisse de na makkasolang. Ih, iya ko cappitangngi ancam memang ni. Nde mupitang ade to pitakko. Tapi ning miri tadi namelo idi ipitang manekku. Wih. Bola maneng. Wih, inde mpitang ade warekko. Ancam memang ni. Saya mencoba menanyakan pada orangnya pengadilan. Tapi saya tanya orangnya pengadilan, "Kenapa di Sidrap banyak orang cerai?" Melo tasisebbu to masserang sitau, okko Sidrap. Loka Pinrang makko to. Loka Soppeng makko to. Loka Wajo liwe'pa. Wajo. Lo moki pengadilan makkutana, melo 2000 berkas antri di ka pengadilan Wajo mau cerai. Ternyata saya coba telusuri itu, saya cerita-cerita yang bersangkutan, paling banyak cerai di Wajo itu adalah banyaknya terjadi pernikahan dini. Nampai kelas siddi SMP pallakkai. Nenena gare maseke. Makkeda nenena lebbi messu na baja. Deka mau ite decenna appoku ipallakkai. Pura ipallakkai, siladdani lakkainna tajengi ko kamara, cattama nanae, Pak, maloppo lakkainna. Coba na pada muinya. Weddingi makkeda muiya ananakmu. Maloppo lakkainna pada jambu masse. Nappa iyaro benena kelas siddi SMP, mito tama. Sekalinna ele, ina taja sialena, imelo iladeni pada ko tami werrungnge, pekko cara deni semanna sui. Inilah yang banyak menjadikan sekarang perceraian, Bapak sekalian. Nah, ini penting saya sampaikan. Kalau dulu yang menyampaikan Pak KUA. Gitu? Nah, kembali kepada persoalan sininna tomatoa malebbi ki hadir. Tabe, lisuki pe mako sempajangi. Makkukkuewe lisuki paressa sempajatta, tappa mega sempajatta pagau. Jangan hanya salatnya hanya untuk kepentingan dunia. Apa menderita engka tau kebanyakan. Weh, massempajang duha ko, berat masalah dalle. Kebanyakan ero nyakna massempajang hanya untuk kepentingan dunia. Magi itu turu massempajang duha, masawala-sawala gare dalle ku tu massempajang duha. Iya ko iya, de upagguruki. Wih, asessoki madduha ke, alhamdulillah. Magi na tu asesso madduha ke de. Pammasena mani Puang agi-agi me nagorengi duhaku. Serahkan ko Puang Allah Ta'ala. Agi-agi melo natoro nagorengi duhaku Puang Allah Ta'ala. Meloki pabbarakka ku lino ku sarimundi dan pastinya, pasti napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Tajamani bawang, Puang mani missengi. Iya. Seterusnya, engka tau degaga wettunna ko elei massempajang duha. Tabe. Witiri e natajama. Yang penting engka usaha panennungengi. Witiri. Iyaro witiri e, iya ko depa tulle jama tellu, tassiddina jolo, siddina. Puraki massempajang issa ko masigi e. Purani massempajang sunna isa, ba'diyah. Pura ero e, tettuni male sirekang. Sirekanna jolo tala, usalli sunnatal witr rakaatan. Esengngi rakaatan sirekang. Lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Baca Fatihah. Ko degati sapa panguppu, rokoki. Maka dikanja. Fatihah, tabaca Fatihah na. Toh, bettuanna Fatihah, alhamdulillah tu capana. Engka mai mala ripana, Allahu Akbar, Fatihah. Roko ni, ai, dena sesempajangi. La salata liman lam biqiraatil Fatihah. Degaga sempajang tau de nabaca suratul Fatihah setiap rakaatnya, kecuali kalau dia masbuk. Magampang mi. Toh, idi tomatoki engka hadere, de tissengi nange bettuanna, de tissengi niatna usalli sunnatal witr, ajana. Abbicara ogi ni. Pikku carana puasa. Issenni massempajangki, kede tiki. Keba, witri. Allah. Ko paga maraji. Degaga, idi mani panung reje kuciaki. Na taccinampa mi je bue, cinampa mi. Metta mi ko tu mappesabu, mappesabu. Caji paja ko HP. Iya biasa tauwe makalelena seddi ko lalena mi, Pak. Iya makkukue makaleleni tena seddi ko turi megai. Maderri sia siruntu te tellu wita degaga. Anak, ambo, indo la degaga sewada gara-gara HP. Degaga sewada. Tero HP mau. Jadi witri sirakanna jolo bagi pemula, sirakanna jolo. Matu metta si we manyameng-nyameng pale ko to mawitri, paggennani tellu. Puraki massempajang issa, yalani ba'diyah, yalani witri, okko masiye seumpamanya. Tapi ko meloki makanja, bagus mato juga di rumah. Sempajang sunnata makanja ko bolae. Aja tosi nonroi bolata, de nonroi massempajang-sempajang. Itu. Umpamanya, lattuni bolae, pole massempajang issa ko masigi. Ko de tasempa mawitri ko masigi, koni bolata, puraki manre. Taseddini matu makkeda meni matinro, tollona umala wejinni. To massempajang witri, meloki gasirakang, meloki tellu, meloki lima, meloki pitu, meloki asera, meloki 11. Maksimal 11 rakanna witri e. Kaminang megana ero. Aja na 11 tala. Mo tellumi, luar biasa, yang penting yulle pannennungengi. Nah, kanja'na, ko iseddini ale makkeda melo nak matinro, tollona mala wejenne, to mawitrina tellunrekang. Mau kerja dua baru satu boleh, mau kerja langsung tiga boleh. Iya ko dua satu, makkeda usalli sunnatan alal witri rakaataini. Apa degaga witri dua to? Jadi atas witri dua ini nanti tambah satu baru tiga. Iya tu nama tadi kata mappangewang makkeda de gaga witri dua, ini gaji makkeda dua. Dua tambah sini, tellu, tellu ganjil. Itu. Jadi ada yang pelaksanaannya membolehkan dua baru satu. Jadi pura matu dua rekangnge, mabbere sallaki buta, tettosiki malai siddi. Usalli sunnatal witri rakaatan lillahi ta'ala. Iya ko mabbicara ogi ni wedding mato, sempajang witri Puang. He, dua rekang. Allahu Akbar. Pura beselleng, witri Puang, sirekang. Allahu Akbar. Selesai. Kenre mun rajina sempajang. Hi, roko, dene suro te kayang. Hi, suro te roko. Jadi kong kato makuttu massempajang, tena aja sempajang marejjing, teppa metto manipi. Aja na temi kacurita. Teppa nipi, na toppoki kuttu, natambai tekko. Laba i. Botting paru, ko peda laba ni. Gaga. Saya minta maaf ini. Itu. Aja nasa rogi ki tu, Bu. Iya ko selama ini tu disempajang lima tu bangi pako degaga perubahan tu loki amiraja, usahakan ada tambahan salatnya. Dede toje na metta, Pak. Mettangi je jama-jama linota. Iya, makanya di sinilah pembuktian bahwa siapa yang banyak bersyukur adalah orang yang banyak sujudnya. Saya tidak mengatakan saya ini ahli ibadah, tidak. Tapi alhamdulillah, kita semua berusaha. Iya, ko engka tau de nulle mawitri, depa tu le mattahajud, witri tertentukan. Tapi matu tu insya Allah tausahakan mattahajud. Ini yang mana pas sekalian tahajud, luar biasa tu lain itu tahajud. Termasuk ibadah akan diberikan oleh Allah maqamam mahmuda, derajat yang tinggi. Aga derajat yang tinggi? Termasuk kelebihanna patahajud, patinro-tinroi matu tessa ri monri, patama alena suruga. Magai, wettu tinroi nengka alena moto makkasiwiya siwada-wada Puang Allah Ta'ala. Satu. Yang selanjutnya, iya tu tahajud termasuk ibadah yang membuat orang ikhlas. Keikhlasan luar biasa. Makanya siapa yang ingin belajar ikhlas beribadah, saya pernah sampaikan, seringlah bangun bertahajud. Di mana nilai ikhlasnya tahajud itu? Iya tu ko tollo masigi massempajang mangaribi, maromo mopi nubbaki ki kada weng kemaya nu mitaka. Itu? Istilah kemaya nu sideppe ka massempajang. Wih, kemaya calon matuakku. Wih, engka mui anukku. Ya, kan? Tapi coba gare, tahajud, Pak. Iya tahajud, jangankan makkada bali bolata. Lakkaitta lagi de nitaki moto. Anakta sideppeki liwu de nitaki moto. Beneta sideppeki matinro de nitaki moto. Magi? Makkeda, "Eh, Puang, tania metto beneku melo upitang woto, Puang. Tania anakku melo upitang, Puang. Tania lakkaiku melo upitang, Puang. Idi metto woto wakkattai, Puang, melo kasi wada-wada. Mega hajjakku, Puangnge." Makanya tabe, orang yang sudah tinggi rasa keikhlasannya beribadah, lebih senang ketika tidak ada yang melihat daripada ada yang melihat. Iya ko matangki ni, matanda ni ikhlasna puji mi ko diga tu mitai. Ah, tapi engka to tu marommo nasolangi setangnge. Masengamme makkeda itu pas saja, matanre to tu godaanna setangnge, Pak. Iya, makkeda Anre Gurutta Imamul Ghazali, nappaki makkeda memang sempajang, tappa engka tu setangnge. Matu pi jolo, itu. Menne biasa engka koe. Jolo, matu pi. Terus makkoro, matu pi, matu pi, tette tellu. Nappi mi massempajang loro. Mattengangi takabbere, mangaji masigi, dena. Mabbala ni tu. Oke. Iya ko engka tau nasi Anre Gurutta Imam Ghazali, pura nange makkeda, "Jolo, jolo, ade, meka pakanjaki, tepat waktu." Lo majjenne. Apakah setan pulang? Belum. Engka si setangnge mappengaruh, tudang-tudang mokko jolo manontong, purani majjenne, lepas si cado. To? Biasa kan ke makkoro, purani majjenne, wih, makanja pilingnge. He. Engka si makkeda, "Dek, meloka takbir." Purai majjenne, langsung takbir, Allahu Akbar. Apakah setan lari? Makkeda Anre Gurutta Imam Ghazali, "Belum." Depa napaja, engka mopi ko tu, makkeda maga nabiciki kede, palessi-lessiwi. Abbalako. Natu nengka menerima sempajang, lessi pala. Pura siaro nange kede, meka patenang-tenang, meka pakanjaki. Apakah setan pulang? Belum. Nabicikki tamai ilalenna ati, maddenge-denge okko atie. Ero setangnge melalui dengan pembuluh darah, masuk ke dalam, baru dia bilang apa? "Hei, ceritakan besok tetanggamu kalau kau lagi sudah bertahajud tadi malam." Ah, sipulu-pulu ni cerita. Pekko carana palettu iro sempajang tahajud nako tauwe, nasebbui mengkalinga ke pareppa e wenniro. Kada wah, iyo pareppa tongengngi, kada weh, takitta ka massempajang aja na pareppa. Tappa makkutana, "Hei, sempajang aga?" Asli terima tu ka mattahajud iya. De gaga. Eh? Itu caranya setan. De namarigaga curita ero amalan taro, ko makkutani tauwe makkeda tuli moto ki jadi mattahajud ki, alhamdulillah, pammasena Puangnge. Iya, tasenre katala. Kali ya, biasa to dua, biasa to eppa, maderri to enneng, biasa to arua. Pekko je carana, melo ka ja mattahajud de je wissengngi. Diga apa la? Aga tapa la? Kade diga aga? Yaseng. Kade malamo Fatihah. Kade alhamdulillah, bawa apa lagi? Imo atu. Imo to Fatihah, imo to alhamdulillah. Kade monri na seddena gaga. Mare namu je apa la naseng Fatihah. Kita jamani. Iya, na pura Fatihah rokok ki. De'ga tissa bacana rokok itu to, sami Allah liman hamidah, de' si tissa bacana itu sujud si. Sujud ki de'ga tappu, tudakki. De' si tabaca Rabbighfirli, rokok sujud siki. Pura de'ga tissa itu tudak si. Makkoni rumah terteru. Aja na kata baca. Apa niki suruh ki de'ga tappu. Katongatto tu tau de'ga nappu wae kasina. Enaro nasukkuru ka tomatoae kasi keda lamo deceng ana'e passikola agama ki. Jaji de' napaja makkutana ko ana'na. Cocok moga jaro na bateku matahajju, maderri to sirakammi, witri ko, cocok ni tajamani. Iyo pura na mawitte massempajang tahajju dua rakang, no cakkaruddu no seddi, ututu ni witri sirakamani wala. Cocok ladani tu, ndo cocok ni. Terus engka decenna tu. Ako idi mangukue loki maringkaling, insya Allah. Nappai tu tahajju e, Bu, tabe. De' to tu namessi tette siddi, tette dua, tette tellu. Namo mangaji masigi e untuk subuh selama de'pa nabattang, makanja weddikki mattahajju. Silolota talinga, tapa mangaji masigi, lari ni mala wejenne, dua rakanna taala, matangangi mattahajju dua rakang, tapa massalawa tauwe, selesaikan tahajudnya, berdiri witir walaupun satu rakaat. Pura matero, tajengi te banna, battu mabbangi tauwe, to jokka nalo masigi e. Wih, kanjana. Jadi, ero nangnge witiri ta wennie, Bu, aga kanjana? Nomoro siddi, manyameng pappeneddingnge, passilalota pura siwada-wada Puangnge. Yang kedua, engka jenne ta tamatinro, iyaro terutama. Nampai makkeda kanangnge, taseddippi aleta melo matinro, nappaki lo majjenne ta tawitri, supaya iyaro jenne sempajatta tabawa lo matinro. Aga kanjana? Nigi-nigi matinro, napura majjenne, naterru mate, mati syahid. Nigi-nigi majjenne, natinro, dijagaiwi tinro, nakko malaika'e lettu tama wettunna subuh. Yakko engka tau melo pakenna-pakennaiki, melo majaja sipa, oke, insya Allah. Silakan coba, Pak. Manyameng pappenedding itu, Pak, ko to majjenne, nappa matinro. Mammatinro, tacoba ni. Ajjenneki nappa matinro. Pekkoni sas ko meloka mammusu, makanja ladde pake mammusu tu ko tu pura majjenne. Mesa moki mammusu. Mabbarakka itu dipake mammusu jenne. Jadi, kenapa saya sampaikan demikian dari sekian banyak sholat? Mega mopa tau salah paham, naseng iro tahajud e, okko pi tette siddi, okko pi tette dua, tidak. Iya ko iya piro tu wettu tammoto. Silakan. Mengaji masih talinga, masih kesempatan selama de'pa nabattau, insya Allah. Masih banyak sholat-sholat yang lain. Iya, engka tau ita male sara, Pak. Demi mellai sempajang awwabinna. Pura massempajang mangribi lanjut awwabin enam rakaat. Engka to tau de namelo mella iyaro sempajang toba'na, tadduang rakang. Jadi sikanja'na itu, ko to moto no sitengngana pa subuh, matterruni jolo cemme, cemme ki to. Manyameng tu peneddingnge, Bu, ko to cemme subuh. Tapi ko cemmeki ko subui, ya ajeta jolo ibolo lettu tujunna allongnge. Kasih jeda waktu sedikit, 5 detik, pura nappa bolo ulue. Manyameng tu ipake makkasiwiyang, ko to pura cemme, nappa to massempajang. De namarommo cakkaruddu. Iya manaje ko de to cemme, de to namakanja weta majjenne. Maderri kade, sianrekanni ronangnge. Maderri lalo ro kapang, engka tona kapang tau ro, mattahiyya makko de nasedding naseppuru ka, jawab bere sallang nangnge. Apa paja mallempu mani limae. Kenapa? Terbawa tidur. Ini. Jadi, insya Allah, sempajatta, yakko makanjai batewe pagaui sempajangnge, taita barakka nokko lino, lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, saya sampaikan, anakta tapodangngi. Iyako tapodangngi anakta kada sempajakki, na, degaga tu pada-pada kanja sempajangnge pagau. Natuntungi Puangnge, nampiki Puangnge lino akhiratta, insya Allah, assempajakki, na. Makkoro carata podangngi anakta sempajangnge. Nappa, iyako de tassempajang tu, na, degaga bubbuatta tuo ri lino, lebbi-lebbi matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Aja tamangingi podangngi sempajang anakta, aja tamangingi podangngi appota sempajang, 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 assempajakki. Aja minna ko bineta, aja minna ko lakkaitta, aja tamangingi podangngi. Apalagi ko matoani lakkaitta, depa namassempajang, pabbittaui. Ambo'na, matoanu tu. Yolo amma ko amate nanya. Yaregi apa cappura iko munriolo. Assempajakki. Insya Allah. Dan ini salat, Bapak sekalian, inilah yang pertama diperiksa nanti di akhirat. Kenapa salat pertama diperiksa? Kenapa bukan puasa yang susah dikerjakan? Kenapa bukan haji yang anggarannya luar biasa? Kenapa bukan zakat? Kenapa mesti salat? Ternyata sempajangnge indo'na sininna pakkasiwiangnge. Aga iseng indo'na sininna pakkasiwiangnge? Sininna sebenarnya yakkattai engka maneng ko tu. Engkani puasae, engka toi hajie, engka toi sekkae, ko tu sempajangnge. Ko massempajakki, Allahu Akbar, engka ke puasa? Ada. Sabbara, puasa, tidak makan. Tak boleh tu makan. Eh? Tingerangi. Engka ma massempajang macceppa-ceppa? Iya mua ko puraki massempajang, boleh makan, boleh minum, tidak membatalkan wudu. Dengarang ya, tidak membatalkan wudu, makan dan minum, tidak. Makanya matu ko Ramalangi, betul? 20 mo tala, Bu, 20. Hah? Arua. Makkeda duduk. Pak, 20. Insyaallah. Iya lagi biccu ka 20. Ini pakamba mana kitu? Pak, kena 20. Oh ya? 20. Berapa di Mekah? Yang dari Mekah? Siaga Mekah nala tarawena? 20. Ai, ini kan untuk apa? Okko Mekka 20, tassiddi geso siwenni, siddi geso siwenni. Makanya pas selesai, selesai 30 juz. Tapi ko ke jangan coba-coba. Aja lalo siddi geso muala kede gaga. Cappu tau itu. Iyaro lagi tugas pertama ka mappattarawe okko Sidrap Jalan Rappang. Pura mangaribi makkeda panitiae, "Pakanjaki nak bateta mappattarawe, ya, lo tangngai tala." Ayaseng naseng, jettona malessi, dettona matengnge. Ka mage kede ko malessi kituna, purui tomatoae. Tosi ko matengngeki nak, caui tomatoae. Engkana naseng pura kejadian okkoe. We, matengnga ladde i, make terroko, make tessuju, na matengngangi roko tauwe, tappa engka tomatoae munri naseng, "Cauka iya." Madde i. Ajiro panitiana masigi napoda memang nak kejadian nak naseng. Lemmu nyawana naseng matengngangi roko, nagora naseng, "Cauka iya." Kamadde. Aja tosi namalessi ladde, pakato masigi, Pak, nalellunni ero 20, wiu, lessi pakasauraki je de, jega merro-merro maneng lellungi. Tabe, aja mua. Na de to je nametta, de namarigaga to maroja-roja nasaba pakkasiwiang, Pak. Saya minta maaf kalau mungkin saya tidak berkatakan ria, tidak. Kalau ka maccarama, naruami rekanna nala tekkoro masigi e, saya tidak witir terus itu pulang. Sampai di rumah tambah. Dena mariga ipassa-passa nasaba pakkasiwiang. Ipassa-passa roja nasaba pakkasiwiang. Dena mariga to madoko-doko nasaba pakkasiwiang. Curiga kaya kong karena malah pelo-pelo mau potana. Ada apa ini? Iya di kormalangi lo kemana ki suarata atau siapa yang latu dibekkai. Tapi jadi, usahakan 20 rakaat. Apalagi muko rua minala tekko masigi e, lettu bolata, manyameng je tu yala 20 ko bola e, ko de nala masigi e. Okko bolata, poda memang ni beneta, aja tawitiri emma'na, okko masigi, kopi matu bola e, tambai 20. Lettu di bolana, tu ma 20 na emma'na e. Makkeda benena, niga na imangki, pakanjaki. Iya. Makkeda benena, aga na dapala. Jadi, wedding mo gere, namuturi kulu Allahumi. Tu kiaseng, rakaat pertama kul Allahu, rakaat kedua kul Allahu sih. Wedding ga? Boleh. Tapi ta bola memang di beneta maka turi kul Allahu mitu, ah. Apa mapprotes gammai? Boleh ta podangi kul Allahu sih. Ita poda memang ni maka turi kul Allahu mitu, Pak. Aga to na meko itu mi apa lah? Masih monco-onco tomi aro aga. Iya ko meloki monco dua, inna atena, kul Allahu. Ah. Pajokkani, nyamanna kokko bolae, selesai dua rakaat to, giling si mita ibu e. Aga ipodang ibu e. Aseng engka bandang tala ko masigi e nangnge. Tu manre jo bandang, tu manre bandang. Pura dua rakaat to. Pura ro maga tu, kayak tu makkedde si, dini ji ule makkedde. Idi makkatani lakketa, binita, ya kedde kuni. De na ulle, tudang ni pale idi. Ya masih dua rakaat, pura si dua rakaat. Lo jumi buah kopi, cakkarudu ka sedih. To minum si kopi jolo. Itu. Tapi Budi sengaja sampaikan, mengingat Ramadan tidak lagi sampai 2 bulan. Ya. Ah, jadi mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Taala Isra Mi'raj tayyiwe, Mari kita berusaha semakin meningkatkan ibadah salat. Jangan hanya salat lima waktu yang hadir, tapi mari kita mencoba salat-salat sunat dan diusahakan kebanyakan salat sunatnya dikerja di rumah, salat wajibnya diusahakan di masjid, insya Allah. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Mari kita tutup dengan membaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.